Rupa jih doa aneuk yatim nyang geupeugah geuteurimong sikeujab. Meunyoe teukeudi tanyoe meukarat, na harapan sipeue-peue reuncana taneuk meulakée bak Allah, geuyue undang aneuk yatim, geuyue bi khanduri, geuyue peuseunang awaknyan, geuyue peubahgia awaknyan. Ha, beuseunang. Tayue kheun amin dan tanyoe meudoa, ikeue aneuk yatim, doanya itu tak tertolak. Bék ilée tapeugah geutanyoe nyang reuncana tasanton yatim nyang hana tapeubuet salah. Awak meukat sabé meukaôi bék idrop bak aneuk yatim, hai idrop. Ilôn ngon aneuk yatim nyoe han kujeuet beurangkaho. Nyang peurtama nyan peurintah, teuma dubna keuleubehan aneuk yatim, lôn seucara pribadi uroe nyoe lôn nyang rasa. Seucara pribadi, lôn, lôn rasa. Tapeutimang aneuk nyan ubena keumampuan nyang na bak geutanyoe, teupaksa jiwa teubacut kareuna geutanyoe ureuëng biasa, kon ureuëng nyang leubeh that dalam pandangan nyang hana deuh nyata. Lôn kujak-jak ngon doa awak nyoe dayah. Arab, Arab payah tôb dayah. Hai sakét. Maté badan siblah, seutrok ipeugah rumoh sakét. Uroe seutrok, 15 minét lheueh seutrok, lôn jeuet mat tungkat walaupun meuiseuk-iseuk gaki jeuet lôn jak. Kareuna doa aneuk manyak cék-cék inoe dayah. Nyan keuh nyan lôn meurulông ngieng. Rupa jih doa aneuk yatim nyang geupeugah geuteurimong sikeujab. Meunyoe teukeudi tanyoe meukarat, na harapan sipeue-peue reuncana taneuk meulakée bak Allah, geuyue undang aneuk yatim, geuyue bi khanduri, geuyue peuseunang awaknyan, geuyue peubahgia awaknyan. Ha, beuseunang. Tayue kheun amin dan tanyoe meudoa, ikeue aneuk yatim, doanya itu tak tertolak. Bék ilée tapeugah geutanyoe nyang reuncana tasanton yatim nyang hana tapeubuet salah. Awak meukat sabé meukaôi bék idrop bak aneuk yatim, hai idrop. Cit nyang bawa ya. Ya Allah, Tuhanku, beulewat bék teupéh jaroe gaki, meunyoe maté, 10% seudeukah keu yatim piatu. Hah? Imai kaôi bak aneuk yatim. Hai, padahai sabe ya iba. Na teuma keujadian nyan, dum. Puna dum. Man bak salah pakai iman. Hai até ka geupeulurong lé Allah Taala barangkapai iman. Bak buet salah. Mulia aneuk yatim terlalu, terlalu berat. Jai that teumpat lam Quran Allah Taala geuseubut-seubut nama aneuk yatim. 21 boh teumpat dalam Al-Quran, leubeh kadang. Nyang ka tabaca-baca, leubeh kureueng 21 goe kalimat yatim meutuléh lam Quran. Berarti beurita aneuk yatim nyoe beurita besar. Hah? Beurita besar. Salah satu beurita teraktual dalam Al-Quran, aneuk yatim. Fakir miskin. Asai ka geuseubut aneuk yatim, fakir miskin. Ha. Nyang hana geuseubut aneuk yatim, bak ayat jakeuet. Lil fuqara wal masakin, nyan bak masalah jakeuet. Aneuk yatim sabab jih hana balek. Ha, hana geuseubut. Teutapi meunyoe papa laén, geupeusigoe. Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas saila, ureuëng meulakée, ya. Ha, ureuëng meulakée, ureuëng teumanyong, ureuëng nyoe, ureuëng jih. Nyang nan ureuëng susah, cit gobnyan le peumintaan, han geubi deuet-deuet. Ha, meunyoe lam Quran lam biasa tanyoe nyang tacok keu pedoman droe teuh, bék jeuet tanyoe keu peungkhianat, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, jangan khianati agama. Bék roh geutanyoe ureuëng peulikot agama. Walaupun laén na tapeubuet, laén kabéh buet tapeubuet, aneuk yatim ngon fakir miskin hana roh dalam pandangan geutanyoe. Peungkhianat geupeugah lé Allah. Artinya ada yang terkhianati dengan perbuatan geutanyoe. Hai efek keu galéh tangieng kah? Ka deuh nyata. Dan meunyoe geutanyoe inoe dayah tanyoe nyoe, nyoe dayah nyoe nyang tapeugét ramé-ramé, tameutanggong-tanggong jaweueb ramé-ramé, Le that modern, le that modern gata eu. Sama-sama teupeu. Nyoe aneuk miet nyang na i dayah, aneuk miet nyang na teubalée nyoe, sama-sama deuh tangieng kiban keuhidupan. Nyang brat, nyang ban-ban nyoe, beurita jih mendunia, Samsul Bahri kah? Karena miskinnya. Karena tak ada kasih sayang dalam masa hidupnya. Dari kecil gobnyan jih hana teubimbing. Akhirnya, lagée nyang ka tateupeue lé geutanyoe bék taceurita. Dan nyoe lôn peugah, ata nyoe kan taupat jih, ka lheueh lôn lakée idin. Nyan deuh, karena terkhianati kehidupan jih, terzalimi kehidupan jih, kureueng pandangan geutanyoe ureuëng Islam keupada jih, akhir jih jih lagée nyan. Nyoe nyang inoe. Dan na aneuk miet laén tu. Na aneuk miet laén tu nyang lagée-lagée nyan. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Berarti ka meuiréng-iréng geuseubut lé Allah. Nyoe keu nyoe lé geutanyoe reuncana tapeukong beuet. Keupeue kong beuet nyoe? Untuk tapeubuet, tapeukong aneuk yatim. Tapeuaman awaknyan. Tapeuaman pergerakan nyoe untuk aman awak nyoe. Teukeudi meuhana, meunyoe aneuk yatim nyan aman, aneuk yatim nyoe bereh, hana meuseu beuet lé, bak lôn hana peue-peue. Berarti nyoe kana kegiatan, seulama taduek tabeuet-beuet, kana lahé saboh buet. Pu? Trok bak tanggai santôn, tanyoe tameutulông-tulông, tameupeugah-peugah. Teutapi uroe nyoe teumpat peugah mantong payah lam beuet. Mantong payah tatanyong. Padub kana beulanja inan sagoe nyan. Meunyo teukeudi han sipat tacok. Teuma tanyoe nyoe kali nyoe ubé ék tapeubuet. Meunurot keuadaan. Biasa na tajok breuh. Na? Até haji na tajok breuh. Péng tok. Amplop sagai. Baroesa ka hana talakée, tanyoe hana talakée breuh bak ureuëng ka. Nyoe kali nyoe meunyoe mungken talakée, tajok breuh meudua kilo. Keu beungoh uroe raya. Hai pulom nyoe suasana, suasana lagée meunoe, tanyoe tatu'oh mandum lam gampông. Hai tanyoe ketua pemuda, berarti ka rôh lam ureuëng tuha. Ureuëng data, meunyoe mungken, meunyoe hana mungken ka keu péng mantong, man pat tacok. Hai boh peue pat tacok. Meunyoe tatanyong pat tacok, hana teupat cok. Meunyoe ka teuneuk cok, ata nyan cit na. Bék kriet teusagai. Thon nyang ka u likot padum leubeh? Nyoe 140. Até haji awai. Berarti nyoe kali nyoe 150. Nyoe kali nyoe tapeutrok 150. Kiban cara taseumike, taseumike ramé-ramé. Ilôn nyoe sagai program bak lôn. Sabab nyang tasantôn nyan kon aneuk keumuen, kon aneuk keumuen lôn. Aneuk keumuen ureuëng droe, hai lam gampông ureuëng droe. Saudara ureuëng droe, sabab meunyoe teukeudi nyang kalon meungieng-ngieng meuleng-leng ie mata, nyan. Sehingga ilôn lôn pakat santôn yatim inoe masjid beungoh uroe raya. Hai mantong teukeudi dua uroe treuk keuneuk meumeugang. Tajok. Nyang cukup peudeh, óh watée uroe raya haji aneuk yatim ngon fakir miskin nyoe. Pakon, meunyoe gampông na keureubeuen, na harapan. Watée yue bloe sie bak mak ai geupeugah, "Neuk, ka saba mantong singoh ka geusie keureubeuen." Lôn na kudeungoe ata nyan. Na kudeungoe keudroe ku. Kon kudeungoe ureuëng peugah-peugah, mak lôn kheun meunan baroe jih. Geukheun bak adék lôn, bak Teungku Jani, hai uroe nyoe ka rayeuk geuh. Óh lheueh nyan tanyoe na udeb lam gampông, na tangieng ureuëng peudeh-peudeh, geupreh bak sie keureubeuen. Meunyoe hana sie keureubeuen, nyan putra geupeugah lé mak bak aneuk yatim. Lé ureuëng gasien nyan kiban geupeugah bak aneuk. Nyak, baroesa boleh tapajoh eungkot sie, bék tapajoh saát. Sakét teuh. Meunyoe na manok, geusie manok. Meunyoe hana manok, ka kheueh. Geuteubiet keudè geujak bloe keu muloh ngat meugantoe makanan. Nyoe tanyoe ureuëng meukat dong kah? Ureuëng meukat keudè kah? Ureuëng meukat até uroe meugang, uroe siuroe nyan, walaupun tanyoe hana lapak meukat eungkot, uroe siuroe, keu tamita péng rukok, tamita péng kupi keu singoh. Singoh uroe raya, tajak tadong-dong inan, tameukat putra nyang mungken. Macam modern tangieng ureuëng nyoe keudè. Pakat santôn beungoh uroe raya inoe keupeue? Aneuk yatim pakat, aneuk miet, kon aneuk yatim. Aneuk miet dalam masa uroe raya, óh watée beungoh uroe raya, sigohlom teubiet u keudè untuk jak mita putra nyang galak droe, sigohlom jak, imeuleu-leu péng. Hai teuh manyak tanyoe lagée nyan cit kah? Teuh taneuk jak u keudè nyan kan meusapat meulasah lé mandum. Nah, nyan lheueh woe pajoh bu dua aneuk sapo, nyan lakée péng soe nyang jeuet lakée, ya. Ateueh nama meurumpok ureuëng, meurumpok syedara, ilôn neubi péng. Kira-kira ka habéh meurumpok syedara i gampông, ka na péng, meusapat meulasah lé. Sigohlom jak bloe beudé ie. Hai teuh manyak-manyak lôn jameun nyoe, bloe buet thét-thét jih keunan. Buet theng, ha. Ha, nyan habéh hayeue teuh manyak lôn, ha. Nyan teubiet ilôn dari lôn teungoh teubiet jak bloe buet nyan. Até itéh inoe, item gisa-gisa. Trok keudeh, ka beuco timah, ha. Ha, klik lé, hana ngon bloe lé. Beudé ie nyan habéh riman. Beudé aneuk nyan han teuoh lagée aneuk uroe nyoe. Habéh meuhai watée nyan teuingat lôn. Beudé beusawa. Pakék marcon, tidak dimak thuop-thuop su na. Ha. Nyan meuhai beudé nyan. Teuubeuet lôn. Aneuk miet óh watée beungoh uroe raya nyan, itanyong sabe keudroe-droe, "Kah padum péng keuh?" Meujithuet trok ubena péng nangkeh. Ilôn nyoe nyang hai kupike. Putra nyang hai kupike, aneuk yatim han imé u keudè lé ngon. Aneuk ureuëng gasien, hai mé u keudè. Kon amat. Kah gasien geuh, teumanyak geuh. Cit taneuk jak u keudè, tanyong payah tajak sabe keudroe-droe teuh. Ha. Hai tueng geutanyoe, ban tabileueng péng ka itanyong 15 ribée péng. Igoe lé 30 ribée sapo. Ataupun itanyong 7 ribée sagai péng watée nyan. Kah bèk kajak u keudè, meunyoe dua enam péng bèk kajak. Nyan taman ata gob han jeuet, óh lheueh nyan sapeue-sapeue han jeuet. Nyan gohlom meumasalah aneuk miet, ijak mat ipatu hu lampu aneuk gob. Aneuk yatim nyang ubit-ubit nyan até ingieng ngon isok ipatu meulampu. Igeusok. Ijih sitan. Silop uroe raya baroe nyan pih meuyana. Meuyana silop. Nyan ka lheueh goe geujak cop lé mak u keudè. Nyoe ata nyoe bermasalah untuk hancurnya peradaban dalam masyarakat. Maka nyoe tamupakat lé geutanyoe untuk tameubantô-bantô. Pakat santôn beungoh uroe raya paleng kureueng beusadub péng uroe raya, uroe phon teuh. Hai meunyoe teukeudi ureuëng blah déh, lheueh tasantôn ureuëng droeneuh blah déh, lheueh tasantôn, tacok mandum tamé keunoe blah lancang untuk kali nyoe tameudoa bèk teupèh jaroe gaki, i kamoe blah nyoe, beungoh uroe raya i kamoe meuteumike lom. Ubé-bé na mudah walaupun 30 ribée teupok. Tapi nyang ka-ka hana 30 ribée. Cit na nyan malam uroe raya nyan, até malam boh-boh amplop nyan teuka trok ureuëng jak jok. Na geujok po nyoe biôk, geujok po jéh biôk. Ubit 70, baroesa ka trok 100. Berarti meunyo na péng bak droe bacut, na lah péng aneuk miet nyan, na 100 siôn, ataupun na 50 dua ôn. Bangga jih. Bahaya aneuk miet nyoe meunyo iklik, bahaya. Bak ijak gusok nyan idroe ku hai kupike nyan, bak ikheun, kah mangat na ayah keuh. Arwah lam kubu meu'ah geumoe, deuh geudeungoe su aneuk geuh. Geuklik bak Allah Taala ubé raya. Dum syara geuinoe i gampông, dum syara geuinoe i darat, meusidroe hana soe mupakat keu aneuk geuh nyan saboh geukeubah. Dua boh geukeubah aneuk. Cukôp sakét. Meunyoe ka iklik aneuk yatim, klik mai. Meunyoe ka iklik aneuk miet hana lé yah, geuklik mai. Hai mai meuseue ka meupisah ngon yah. Na aneuk lakoe i rumoh. Kon aneuk yatim, aneuk lakoe geuh. Tinggai sajan ngon nyan. Lakoe ka hana meuho. Iklik jih, imeulakée sipeue-peue. Mai ureuëng gasien, geuklik mai. Berarti klik aneuk ureuëng gasien, mak jih fakir, miskin, geuklik. Iklik aneuk yatim, mak aneuk yatim geuklik, geugusok dada. Dua droe ureuëng klik gara-gara ipatu meulampu aneuk geutanyoe. Nyan hana bahagia udeb. Bèk tatanyong-tanyong lé, tanyong pakon lé susah that udeb lé nyoe. Pakon lé meurusan that tamita raseuki lé nyoe. Peurasaan lam até gob hana deuh. Uroe nyoe geukirém peunyakét lé Allah Taala, peunyakét hana deuh. Karena tapeukeucewa gob. Buet geutanyoe, tanyoe hana sadar. Geutanyoe ka tazalimi hak ureuëng laén.